De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel spor. Byenveni pour swiv, nou vwar foutbol pour konmanse. Se Amitié FC ki sanpyon dernyen konpetisyon knockout Inner Island. Dan final, toulede lekip, Amitié ek Saint Thomas, ti pou kapab fer en double avek en viktwar. Amitié i sanpyon lig Inner Island e Saint Thomas, li, i sanpyon premye tournwa knockout ki ti zwe pli boner sa sezon. Meyer sete Amitié FC ki ti realiz en double, letan zot fer viktwar 3-0 dan final kont Saint Thomas, ki ti dan son dezyenm final sa sezon. Lekip Amitié e Saint Thomas, toulede ti'n vin rod zot dezyenm tit pour sa sezon. Yer dan final knockout bann zil pros Stad Amitié, sete sa lekip Amitié FC ki ti konmans pli byen, letan ki zot ouver skor apre selman 2 minit zwe, lo en corner Jaron Joubert. Move degazman Saint Thomas i permet kaptenn Leroy Jupiter ouver skor, zot pran lavans 1 gol lo 0. Apre sa, Saint Thomas ti anmenn en pe balans dan sa rankont avek enn de latak konsekitiv. Zoli lesey Christopher Djibignon ti ganny arete par golkiper Johan Popono. Sa lekip Oranz ti'n devret egalize omwen avek en lot sans kler, byen konstri depi milye laplenn, lo pas Christopher Djibignon, Jocelyn Cushion i vwar kiper Popono blok li pour sov Amitié en dezyenm fwa konsekitiv. Amitié ti'n pri defansivman avan halftime, lo tre bon pas Djibignon, ankor Cushion i vwar li dan gran kler, me ankor i pa reisi skor gol egalizasyon pour son lekip Saint Thomas. Sa lekip ti reste deryer e pe perdi 1-0 kont Amitié ler ti'n ariv halftime. Dan dezyenm lanmwatye ti'n swete ki keksoz pou vin en pti pe pli byen pour sa lekip Saint Thomas, me letan ki Marcus François Amitié i alert Andrew Jean dan kote drwat, lo son sant Neric Delcy pa kapab fer konte. Sa lekip an ver ti met ankor presyon lo pas Kepegest Matengo, Jaron Joubert i fer skor vin 2-0 avek sa zoli lesey ki ti'n met Amitié byen an komann dan sa rankont. Depi la, Saint Thomas ti'n vwar li difisil pour sirmonte. Lo free kick Matengo, golkiper Jocelyn Cedras ti met tou anba kontrol. Repons Saint Thomas ki baze konsolasyon ti lo sa corner, nenport koman bann defanser Amitié FC ti fer sir ki boul pa antre dan file. De lot kote, letan ki Matengo i ganny met ater zis an deor kare penalti, ti en free kick pour Amitié FC, e la, ti en bon laranzman set plays de lapar sa lekip an ver pour Steve Esther skor en zoli gol pour met skor 3-0 dan sa final knockout Inner Island. Alafen 90 minit zwe, Amitié FC ti'n fer viktwar pour li vin sanpyon sa dezyenm konpetisyon knockout. Sete dan sa fason ki Amitié FC selebre son tit sanpyon knockout Inner Island. E byensir zot fer en double parski yer zot ti osi ganny prezante avek zot lakoup lig ki zot in ranporte dan sa konpetisyon Praslin La Digue. Sa lakoup, lontan nou ti anvi sa lakoup. Selman ozordi nou kapab fer li. Akoz manrmay in motive, manrmay in ekoute. Konmsi sa sezon i pour nou, definitivman pour nou, akoz nou fer double. Definitivman, manrmay i ekoute, i kontan train, konmsi i vin kot laplenn pour rod keksoz, ek lanvi pour ganny keksoz, akoz manrmay i motive, definitivman. E la, mon dir zot, kontinyen train, train dir, fer tou keksoz ki zot kapab, e sa ki pa'n kapab fer keksoz, kekfwa next sezon zot kapab organize. Pour Saint Thomas, zot fini vis sanpyon e sa sezon zot in dan de final knockout, premye pli boner sa sezon, sete zot ki ti ranporte. Manrmay pa'n dan zwe ditou, depi premye half, menm dezyenm half zot in seye, zot pa'n dan zwe ditou. Wi, akoz depi Merkredi, ler nou ti'n bat Santos, nou ti vin ek en moral, nou pe vin a final, me selman ozordi zot pa'n fer li. La, nou a prepar nou pour Novanm. Mon, zis en pti keksoz, mon pe dir federasyon, get en pe Praslin, nou osi nou en tim Praslin, get nou, pa zis donn bann tim Mahé ki pe benefisye, nou osi nou ti merit ganny en pti larzan parey zot pe donn tou tim, get nou, nou osi nou merit gannyen. Nou war zot in donn tou tim Mahé, be Praslin zot pa'n donn nanryen. Aksyon foutbol 11 kont 11 in terminen, me beach soccer li pou ariv a son lafen sa Sanmdi avek tournwa pour lakoup, final tournwa pour lakoup Federasyon. Zisteman, se demen ki nou pou konn premye finalis sa konpetisyon, letan venker group A, Real Maldives, i rankontre One Stone, ki li in fini dezyenm dan group B. Sa match pou konmans apartir 5 er edmi apremidi, kot Beach Soccer Arena, Roche Caiman. Judo, sa federasyon in dir ki en an apre Zwe de Zil Moris, zot deza annan zot plan pour prosen edisyon sa zwe, me ki zis COVID-19 in pas dan milye semen tou keksoz. Avek bi pour fer pli byen dan prosen zwe, sa federasyon i anvi met plis konfyans dan zot bann zenn judoka. Chairman Mervyn Joubert in dir ki zot ti rankontre pa mal konstrent pour prepare pour 10yenm Zwe Moris e dir ki sa trwa meday bronz ki zot ti gannyen ti en sikse dan li menm. Dan dernyen Zwe de Zil ki ti fer Moris lannen pase, Nantenaina Finesse, Jean-Michel Vidot ek Derrick Croiset i trwa judoka ki ti ranport sakenn en meday bronz pour Sesel. Bann judoka senior parey Mariannette Vidot ek Dominique Dugasse ti sorti lanmen vid. Toudmenm, bann judoka parey Dominique Dugasse ek Nantenaina Finesse, zot annan potansyel pour zot kalifye prosen Zwe Olenpik ki pou fer Tokyo. Bokou nou i krwar ki par lefet ki judo pa'n ranport meday lor, i vedir ti en move zwe, me chairman Federasyon Judo Mervyn Joubert i pans en lot fason. Pour nou, Federasyon Judo, pour nou, nou pe get li konman en achievement. I en achievement dan lesans ki nou lantrennman ti konmans en pe tar, nou bann deplasman pour nou al enternasyonal, bann lantrennman pli avanse, i ti an retar, OK? Ti annan bokou problenm. Enn, ti annan problenm finansman, OK? Nou pa pou kapab finans sa kantite atlet ki pe ale, OK? Nou pou bezwen diminye atlet, OK? E ler nou ti ganny go ahead pour nou al enternasyonal, pour al fer lantrennman, ti'n deza fini tro tar, OK? E nou pa ti fer bokou letan osi, forse zis 15 zour, epi retournen. Sa chairman ki dan son dezyenm lannen manda apre ansarz Federasyon Judo depi Out 2018, i krwar ki sa fwa si pour prosen zwe, fodre zot ganny plis letan pour prepare, an vi bann konstrent ki ti annan dernyen fwa. Parey mon pe dir ou, pour nou, Zwe de Zil i en achievement li pour nou. Akoz tou nou keksoz in en pe an retar, OK? E trwa meday bronz, ya, pour nou i OK. E prezan, ki federasyon pou fer? E mon'n oubliye dir ou pour dir ki menm nou ti request en coach enternasyonal, OK, pour vin asiste nou, pour ed nou dan preparasyon pour Zwe de Zil. Sa msye ti vin Fevriye. Fevriye pour Zilyet, i en ti gin letan, OK? Ti gin letan preparasyon. Judo i ase popiler lo Pralen parmi bann zenn, e Federasyon Judo Sesel in dir ki sa fwa si zot pou met lespwar lo bann zenn. Nou pe konsantre bokou lo bann zenn atlet, OK? Nou annan bokou zenn atlet dan klib ki annan bokou potansyel, me an menm tan, nou pe konsider enn de bann atlet ki'n fer progre, OK? Parey bann atlet parey konman Natenay Finesse, OK? Li i en bann atlet ki i prometan, OK? Nou kapab enkli li dan lekip. Epi i annan bann zenn marmay ankor. I annan bann lezot marmay, me selman petet zot laz i ase for, me nou bezwen donn sans bann zenn marmay prezan la, pour Zwe de Zil ki pe vini. Nou'n deza annan en progranm, me selman vi ki la COVID in arive, progranm i pa pe ganny enplimante. Federasyon pour le moman in sispann son plan travay pour prosen Zwe de Zil Losean Endyen akoz sa nouvo normal kree par COVID-19, me omwen parey ti konfirmen semenn pase, aprezan bann judoka pou kapab konmans fer zot bann lantrennman endividyel. Ebyen vwala, nou'n ariv a lafen nou bann nouvel sport pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv.